angin hembusanmu menerbangkan dedaunan, membelai ranting dan dahan, menyapa seluruh alam, tetap kota terlihat. Menggores rambutku, menerbangkan kertas-kertas putih itu. Namun, tiba-tiba kau datang dan tiba-tiba kau pergi. Angin, bawa aku pergi, bawa aku bersamamu, bawa aku menguasaimu. Semangatmu, harapanmu, impianmu. Pernahkah kau rasakan apa yang saya rasakan? Pernahkah kau berpikir apa yang saya pikirkan? Pernahkah kau melihat apa yang saya melihat? Pernahkah kau mendengar apa yang saya dengar? Itulah hidup manusia. Semua punya cerita yang berbeda. Aku tidak mengerti apa yang kurasakan saat ini. Rasanya sepi, tak ada yang mengerti. Aku tidak mengerti apa yang bisa kulakukan lagi. Kalau habis, jiwaku mati. Ingin rasanya aku berlari saja. Berlari dari kenyataan yang begitu. Ingin rasanya aku berhenti saja. Berhenti dari kehidupan yang tak jelas ini. Cukup, cukup. Cukup aku rasakan semua ini. Cukup tahu aku bagaimana rasanya bebas asalnya ini. Siang. Siang yang panas. Siang yang gersang. Terik matahari tepat di kepala kita. Siang, aku haus. Aku berkeringat. Yang kubutuhkan hanyalah air. Siang, kadang panas, kadang angin bersahabat. Angin yang sejuk, pohon menari-nari. Manusia yang senang menyambut kedatanganmu. Siang ini, hari yang indah, penuh dengan matahari, tapi tak kalah dengan anginnya. Kelinci terlelap, berdamai dengan alam. Kambing bersantai, menyantap makan siangnya. Manusia bermain, istirahat, tidur, untuk menghilangkan suntuk. Sedihku, waktu di mana kehitaman hidup ini menghampiriku. Semua terjadi begitu saja. Dan seakan hanya kehitaman itulah yang menguasai diri ini. Tentu aku ingin lengkungan di bibir ini terbentuk sempurna, selalu tanpa ada beban. Dan tentu aku ingin diriku yang terbaik kembali pada asalnya. Namun kenyataan, hati ini bagaikan sebuah mainan, rentan terbanting, rentan terbakar, dan rentan rusak.